Абуталиб Бабаевич, чаз чизва, чи районда сифтебурукай яз куьне вакцинадин раб ягънава. ГьикӀ ава куь гьал? Чухсагъул гайи вопросда. Ну, и чи гьукуматда, Российской Федерацияда, Дагъустанда, и чи райондани, вири чкайра хьиз, вири дуьньядани вакцинация процесс фенвайди я. Алатай гьафтеда зани главадихъ галаз, глава района Нариман Шамсудиновича галаз фена, сифтегьан хкайди чна анализар, на антитела, наличие побочных действияр. После этого духтурри чи анализар хтайла, жавабар, чна фена вакцинация авурди. Ну, вакцинация авуна, са побочный действие дуьз заз хьайи кӀвалах авач, кьвед-пуд йисуз, пуд къуз, гьа духтурри лагьай рекомендацияни соблюдать авурди я, чтобы особенно ихьтин соблюдение масочного режима, ихьтин артух еке общение тежедайвал, гьа процедурарни авурди я, я температура хьайи, я маса побочный реакция дуьз заз хьанач, исятда организмни лап хъсандиз чувствовать жувни. ГьакӀ ма процесс вакцинации чи районда гатӀунна, зун дуьз лагьайтӀа, кьвед лагьайди, ответственный за вакцинацию куьмек гудайвал чи ЦРБ-ди, Сулейман-Сталь ЦРБ-ди, главади распоряжениедалди зал возлагатьнавайди гьам, гьакӀ ма кӀвалах тухузвайди я. Чна и кӀвалах тухун патахъай обращение авурди я, инал практически вацра са кьведра чна тухузвайди заседание оперативного штаба, оперативный штабди чӀехиди язва глава района по недопущению распространения коронавирусной инфекции. Инални чна и процесс вакцинации лугьузвайди я. Инсанрик заз чидач, са тӀимил къурхувални ква, дуьз лагьайтӀа, са тӀимил кичӀевал ава, муькуьда ава, даже са еке инсанриз лагьайлани какой-то активность лап еке проявлять ийизвач. Хотя чи вакцинаяр, Урусатда акъуднавай вакцинаяр, исятда квез виридаз аквазва телевизордани гьихьтин еке къимет гузватӀа дуьньяда, европейский гьукуматри са тӀимил даже къакъатзавайбур исятда гатӀунзава вакцина къачуз, муькуь Бразилияяр, Аргентинаяр, абурукай зун рахазвач, африканский абур, исятда ине чи бывшие страны СНГ, Казахстан, Киргизия, Белоруссия, гьабуру чи вакцина, вакцинировать полным ходом гатӀунзавайди я. ГьакӀ ма ихьтин побочный, абурукай са тӀимил маса гьукуматри дугурзавай фейкриз яб гана кӀанзавайди туш артух. ГьакӀ ма жува-жувал испытатьдалди за лугьудач, са процесс ихьтинди побочный явленияр бяг жезва, но авай са побочный аман авай туш. Ну, кьвед лагьайди, заз и халкьариз лугьуз кӀанзава, ма жемятдиз чи районди. ГьакӀ просто квез кӀан хьаналди, квез раб яналди фена квез раб язавай туш. Вучиз лагьайтӀа куь сифте полностью ахтармишзавайди куь состояние здоровья гаватӀа, куьн къачузвайди тестар, мад коронавирус кван-квачни, къачузвайди куьн иви квек побочный маса начагъвилер кван-квачни, гьибур хтана, когда уже каких-то побочный абур авачир хьи организмда, квез рекомендоватьзавайди. Гьамани ам ийизвай туш квез обязательном порядке, приказном порядке я лагьана. Квез рекомендоватьзавайди ядани, ядачни, куьне кьабулзавай решение. ГьакӀ ма гьакӀ язавай туш. Вучиз лагьайтӀа чна и администрация работникрини почти 10-15 кас гахкай тир анализар. Гьабурукай гзаф пай абур даже рекомендоватьнач, вучиз лагьайтӀа авазвай антителаяр, авазвай маса побочный абур, абуруз рекомендовать авур туш абуру. ГьакӀ ма кичӀевал хьана кӀанзавай туш, инал чна и по сельским администрациямни ганвай тир списокар, чтобы гьабур чаз представлятьдал списокар, низ хуш аватӀа ягъиз гьа вакцина. Исятда заз ина лугьуз кӀанзава, даже ина единственное, Улугатавский сельский администрация чаз списокни дугурнавай тир. Исятда сельский администрацияра, ина къенин главврачди лагьайди я, местный ФАП-ар авай чкада гьабур дугурна, полностью абуруз авазва условияр, къачудайвал иви, къачудайвал тестар, гьабур къачуна, абур дугурзава ана экспертиза. ГьакӀ ма квез тӀалабун я, куь сельский администрацияра ва ФАП-риз обращаться хьухь, низ желание аватӀа гахкана анализар, после этого вакцинироваться хьун патахъай.